Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadhâjâ para leluhur kita sè hadir malem mangkèn. Nyo'on kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ leluhur kita semua, almarhumin, almarhumat kita semua, bân jhughân muassis hadzal masjid, beliau-beliau sè mangkèn bâdâ è alam barzah. Kèrana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ditempatkan di tempat sè sanget saè, kalabân artèyan sadhâjâ amal saèna ètarèma sareng Allah, bân sadhâjâ kakhèlafanna, kasala'anna malar mandhâr ollèya maghfirah panyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله. اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن. Indonesia بلادي، أنت عنوان الفخامة، كل من يأتيك يوما. Wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن، انهضوا أهل الوطن، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن، انهضوا أهل الوطن. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن. Datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah durimu. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خصه بالفضيلة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Kepada yang terhormat Doktor Kiai Haji Ahmad Nur, M.Ag. Kepada yang terhormat Habib Taufik Al-Muhdar. Kepada yang terhormat Hadirin yang berbahagia, memasuki kepada acara inti pada malam hari ini, yakni ceramah agama yang akan disampaikan langsung oleh Doktor Kiai Haji Ahmad Nur, M.Ag. Kepada Doktor Kiai Haji Ahmad Nur, M.Ag., waktu dan tempat kami haturkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلباتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. أما بعد. أصحاب الفضيلة، para masyayikh, para kiai, para ustad, tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, langkong-langkong yang kita muliakan bersama Habibina Habib Taufik Al-Muhdhar. Du'aaghi moghâ-moghâ beliau èpasèhat lanjhâng omor sareng Allah. Amin, Allahumma. Ketua Takmir Masjid Darul Ihsan, salèrana sè molja Kiai Zubdi Asrori, beserta jajaran Takmir Masjid, jhughân ta' loppa dâ' ka panitia pelaksana, teman-teman remaja Masjid Darul Ihsan sè kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ketua Majlis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama, Kiai Zamzam Bil Faqih, beserta sadhâjâ pengurus-pengurusnya, ketua ranting, bân sadhâjâ pengurus-pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama yang hadir pada malam hari ini, Kiai Muhammad Yusron, bân sadhâjâ kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asma'na tong-sèttong, ajunan sadhâjâ, muhibbin, muhibbat, nahdhiyin, nahdhiyat, hafidha wa rahimakumullahu jami'an. Mudah-mudahan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè akompol neng è malem mangkèn ka'dinto terros bâdâ di dalam perlindungan, pertolongan dan kasih sayang Allah è dhunnya hattal akhirah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Beli petasan ke Kota Solo. Jamaah Masjid Darul Ihsan oke banget gitu loh. Alhamdulillah. Dhân kaulâ ta' nyangka ternyata rèng Karanganyar ka'dinto kompak mon bâdâ pangajiân. Moghâ-moghâ terrosa èpakompak apolong kella' neng è ajunanna Allah, è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Neng è dâlem qanun asasi menjadi undang-undang utama Jam'iyah Nahdlatul Ulama. È bâktona Hadratus Syekh Al-Maghfurlah Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari, beliau ketika menyampaikan di muqaddimah qanun asasinya, setelah menyampaikan beberapa ayat-ayat dhâbu-dhâbuna Ghustè Allah, puluhan ayat, bahkan dihitung tembus ka 100 ayat. Berarti Ki Hasyim Asy'ari ka'dinto è bâktona apidato 100 ayat di luar kepala. Berarti napa? Kè Hasyim Asy'ari nèka hafal Al-Qur'an. Setelah menyampaikan ayat ghânèka, pas madâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi. Hadis pertama neng è muqaddimah Qanun Asasi adalah yadullah ma'al jamaah. Pertolongan Allah, kekuasaan Allah, kebesaran ridhona Allah ma'al jamaah, turun bersama jamaah otabâ perkompolan. Moghâ-moghâ panjhennengngan è dhâlem akompol neng è ka'dinto majlis, moghâ-moghâ ghellâ' abhâreng sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itulah, mari kita awali dengan kita memohon kepada Allah. Mompong kaulâ bân panjhennengngan mangkèn akompol, du'a kita nèka mandhi ceppet tembus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ barokana jamaah, barokana ngajhi, barokana as-shalawat, barokana kita akompol, sadhâjâ hajat kaulâ panjhennengngan èpatekka hajat sareng Allah. Amin. Allahumma. Sadhâjâ musibah, bencana-bencana yang melanda di bumi pertiwi ini, kong-langkong neng è ka'dinto dhisa, neng è ka'dinto dhisa Karanganyar ngghi. Karanganyar dan sekitarnya, moghâ-moghâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Sadhâjâ panyakè'-panyakè', mangkèn kan bânnya' panyakè', èngghi napa èngghi, yu? Napa panyakè' sè viral mangkèn? Apa? Ayo, tao panyakè' sè palèng viral? Bârâmma neng è medsos ghâruwa? Rabies, bânnè sè palèng berbahaya nèka. Nyamana, kèng bânnè coronavirus. Ini lebih berbahaya dengan coronavirus kemarin. Ghâruwa molè ka naghârâna pon. Tadâ' pon. Nèka corona lebih berbahaya nèka. Napa? Corona, koros bhâdhânna ècapo' otang ta' pona. Bâdâ tadâ' neng è dhiyâ? Ghânèka lebih berbahaya dari virus corona. Mon virus, nèka bâdâ obatta. Nèka tadâ' obatta nèka. Ètagi bân orèng. Nah, ayo, moghâ-moghâ adu'a sè andi' otang palèman ka ka'dinto, barokana ngajhi, barokana akompol, moghâ-moghâ otangnga èpalunas. Amin. Allahumma. Walaupun ta' lunas, moghâ-moghâ sè maènjhâm èpaloppa. Ah, èkowa. Neng è bâddu enten ta' amina kè, arapa bânnya' ghâllu ka kaulâ ghânèka èkowa. Tapè moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sè hadir, panyakè' zahir batin kita, moghâ-moghâ palèman dâri ka'dinto èpaèlang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong panyakè' ragu ka kebesaran Allah, panyakè' dengkiyan, panyakè' benci, panyakè' mara, panyakè' ngoso'an, panyakè' abâ', ujub, merasa diri kita hebat dan merendahkan orang lain. Moghâ-moghâ palèman dâri ka'dinto èpaèlang sareng Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ ta' bânnya' ingin menyampaikan nèka, ghun pèra' acarèta'a, dhâggi' èlanjuttaghi bân sè molja akhina fillah Habib Taufik ka'dinto. Dan kaulâ sakejjhâ' cangkolang ka beliau-beliau, karena marè ka'dinto dan kaulâ kol 10 kodhu napa berangkat ka Lasem, Jawa Tengah nèka. Sakejjhâ' ghi, mon kèyaè teka' sakejjhâ' 5 mennit ta' ponapa, dan. Anapa? Amplop marè èjilid, pon. Kan ta' kèra èbukka' polè bân ketua takmir rajâ. Kecuali tambâi ta' apa-apa bukka'. Dan nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pon. Dan kaulâ acarèta sèttong cerita yang pertama. Karena bâdâ dhâbuna ulama, "Al-hayatul qalbi bil hikayah." Atè sè matè kadang bisa hidup melalui sebuah hikayah atau, èngghi napa èngghi? Apalagi di masyarakat Indonesia. Makanya Indonesia masyarakatnya disebut masyarakat dongeng, masyarakat cerita. Coba lihat, neng è program televisi tertinggi, rating tertinggi napa program televisi? Sinetron. Program tertinggi nèka neng è televisi nèka sinetron. Anapa para tan-tarètan masyarakat Indonesia senneng? Wuh, mon kadhung nèngghu sinetron. È TV nangès, ta' èghârâssa yu-yu nangès kèya. Arapa? Nèser ka Andin. Sia. Èdina Aldebaran, èkowa. Ai, è dissa' ngoso', ngoso' iyâ. Lah, artinya ada ikatan emosional antara tontonan yang ditonton. Lah, nèka. Oleh karena itulah, nèka penting nèka, carèta nèka. Kaulâ mangkèn acarèta'a. Pon. Pertama, kaulâ ingin bertanya ka panjhennengngan. Siapa Presiden Republik Indonesia yang pertama? Sèra, Bu? Sapa, yu? Pakompak, sèra? Mon presiden yang keempat siapa? Ya, loppa sampèyan. Sampèyan ènga'en pèra' ka Jokowi malolo. Arapa? Bo, BLT kerrep kè, wah. Yè, mon tadâ' BLT ta' enga'. Kiai Haji Abdurrahman, sè terkenal dengan sebutan siapa? Gus Dur. Nah, kaulâ mangkèn adhungngènga yang pertama. Setelah Presiden Soekarno, proklamasi kemerdekaan 2 minggu setelah itu, dia juga berteriak di Istana Merdeka. Napa teriakannya? Nah, nèka saya akan buktikan mangkèn. Teriakannya adalah beliau berteriak, "Give me 10 youth would shake the world." Apa ca'na? Ma' ghellâ' sampèyan. Ghuring ngatapaè? Bahasa napa nèka? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris kan bâk lat-mapèlat rowa. Jadi kaki, budi kaulâ pènter kè, mon pèra' bahasa Inggris kè, apa? Black sweet, maksudta black bâddhân biskuit, gitu. Bâddu laèn, Bo. Kaulâ ghâmpang kènè, napa? Wise. Apa artèna? Katondu. Bânnè mengapa? Ki. Nah, nèka. Nèka para tan-tarètan. Nah, apa kata beliau? Nèka marèna proklamasi kemerdekaan, ki. Nyamana proklamasi kan kodhu siap giat kèya kaulâ, ki. Masa proklamasi? Ya kan ta' bisa. Kodhu, wah, mathathak kèya. Napa? Ca'na Presiden Soekarno. "Give me 10 youth would shake the world." Berikan kepadaku 10 pemuda akan kugoncangkan dunia. Diktum ini terbukti malam ini, cukup remaja Masjid Darul Ihsan bisa menggoncangkan Karanganyar dan sekitarnya, menghadirkan ribuan jamaah yang hadir pada malam hari ini. Nèka kaulâ andi' survei, jamaah yang hadir nèka kurang lebih 100.000. Bâh, kurang lebih, kan bisa korang. Kaulâ ta' ngoca' salah. Bâh, terserah kanca'an kaulâ sè neggu' mik. Kurang lebih. Bâh, terserah. Mon ta' parcajâ, bitong marèna sampèyan. Jhâ' molè. Bitong. Kurang lebih 100.000. Lah, nèka terbukti. Yang menggerakkan panjhennengngan dâri compo'an nèka pemuda-pemuda Darul Ihsan. Berarti terbukti ketika pemuda di depan, insya Allah kebenaran akan ada dan kebatilan akan sirna. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Moga-moga keberadaan Masjid Darul Ihsan yang dipelopori malam ini oleh remaja masjid ini menjadi cerminan, moga-moga masyarakat sekitar jhughân èpakakor, jhughân bisa bersatu untuk menegakkan kebenaran di tengah-tengah kehidupan neng è dhisa ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pon. Yang kedua, kaulâ dhâggi' acarèta katello'an bhâi. Yang kedua, para tan-tarètan, nèka penyemangat kita. Lambâ' nèka ada seorang muballigh, kiai. Jhâ' sè mangkèn nèka istilahnya kiai, ki. Lambâ' syekh. Kiai nèka kan istilahna Nusantara, pèra'. Neng è Arab, è Yaman, neng è Hadramaut. Beliau dari Yaman aja. Hadramaut, Yaman. Yaman, sobung istilah kiai kan? Sobung, ndak ada. Ndak ada. Kiai itu hanya ada di Nusantara. Sobung. Dhâddhi mon panjhennengngan nyarè kamus neng è bahasa Indonesia, ta' nemmo. Napa kiai? Sarè neng Indonesia. Oh, kiai adalah orang yang punya pesantren, ghânèka definisinya. Coba cari, ta' nemmo. È dâlem bahasa Jhâbâ, ta' kèra nemmo jâ. È dâlem bahasa Madhurâ polè, ta' kèra nemmo. Coba kalau ingin tahu, napa? Cari di dalam kamus bahasa Cina. Ma' bisa neng è Cina, karena pertama kali yang menyebarkan Islam ke tanah Nusantara adalah orang Cina yang bernama Laksamana Cheng Ho. Dia datang dua kali ke bumi pertiwi sebelum Wali Songo. Berarti orèng Cina kassa' ngèbâ Islam ka ka'dinto. Mangkana istilah-istilah Cina melekat di bumi Nuswantoro. Nyamana lambâ' Nuswantoro, pas aobâ Nusantara. Aobâ mangkèn NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lah nèka penting sejarah. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, istilah kiyaè ghânèka pèra' bâdâ neng è ka'dinto. Mangkana orèng Cèna sè ngèbâ ka'dinto. Napa artèna? Berasal dua kata. Kia dan i, kiai. Lah. Kia artinya jalan, i artinya lurus, kiai orang yang berada di jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Napa kiai? Kiai. Lah. Mon ta' ngonjhâng engko', ta' kèra tao sampèyan. Lah kènè, boh, anèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi penting. Kempon, pembawa acara ta' osa toro'è dhâggi'ân. Acara selanjutnya hikmah yang akan disampaikan oleh Kiai, ta' osa jâ. Ya, arèya pèra' istilah. Ta' osa lebur ngong-masengngong jârèya jâ, ghi. Lah, nèka cokop la ngoca' kiai. Lah, nèka para tan-tarètan. Berarti orèng sè bâdâ neng è dâlem jhâlân sè loros. Pon, kiai. Kaulâ dongèng kiai. Suatu ketika kiai ghânèka ka perjalanan, ghi. Perjalanan agak jauh, kira-kira dari Situbanda ka Sorbhâjâ. Ka Sorbhâjâ. Kaulâ ajhâlân entar ka pangajiân, misalla ka Sorbhâjâ. Dâpa' ka Probolinggo. Nah, kaulâ pelka'. Nah, kiai ghellâ' ghânèka pelka'. Di tengah perjalanan, capek, haus sè kiai ghânèka. Ampon. Coba apa ya haus? Nah, toron sè kiai. Karena kiai nèka mon dâlem perjalanan ta' amaca' nga' nèka, tan. Ghi, mon nga' nèka kan resmi. Ma' ta' èngghi neng è dâlem perjalanan neng è ka'emma, neng è mobil pas surban-surban, panas ojhâng. Lah, anèka enten, kiai ghellâ' nèka ngangghuy kaos. Ih, kaos ta' koca bhunten, ta' koca jhâng perjalanan. Èsabâ' kocana, loppa èsabâ' neng è dâlem kendaraanna. Ampon, nah, songko'na èsabâ'. Nah, keluar sè kiai, entar ka keramaian. Mellèya napa? Mellèya minuman. Mon sè nga' mangkèn nèka Pocari Sweat. Nah, angghep pon ghânèka pon. Otabâ teh napa? Teh pucuk sampèyan, ghi. Sè palèng modern, wah. Ghi, teh pucuk. Ampon, singkat cerita, toron sè kiai. Nyamana kiai ngangghuy kalambhi nèka kan keren kèya kan. Wah, keren. Habib Taufik mon ngangghuy kaos, wah, keren kèya nèka. Ya, macem-macem nèka. Wah, ghâghâ, keren. Wah, nèka para tan-tarètan, keren. Toron. Wah. Kemudian lagi transaksi asik nèka para tan-tarètan, pas bokongnya, montengnga ghellâ' sè kiai, bâdâ adhulit bân narè' nèka kalambhina rasokanna kiai ètarè'. Èdhulit nèka pas ètarè'. Takerjhât sè kiai. Saomor-omor tadâ' orèng bângal nobi' bengkongnga kiai. Kan bâk nyalènè orèng jârèya. Ghi montengnga kiai èdhulit, ghi. Lah, anèka parèng kaget. Oh, enjâ' sapa rè alènga'. Ternyata, ya Allah, yang dilihat wanita cantik luar biasa, glowing, glowing. Glowing. Ètanya'aghi para tan-tarètan, "Siapa engkau? Kenapa kau berani cuel-cuel, ghi?" Cuel-cuel, napa nyaman? Lid-dhulidhân, lid-dhulidhân tang monteng, tang bugik, arapa bân? Sapa bân? Kemudian dia mengatakan, "Aku adalah pedagang. Aku jualan mulai tadi pagi hingga malam ini tak laku-laku." Si, nèka ca' laku-laku. Ètanya'aghi, "Bâ, jhâ' kabâtèr, ajhuwâlân napa bân kabâlâ ka engko'? Èbelliyâ bân engko'." Kiai kan lambâ' ta' cerrè'an kiai ta. Lambâ' padahal ta' tao jhâ' ajhuwâlân apa sè binè' jârèya jhâ'. Ghi, ajhuwâlân apa kabâlâ ka sèngko'. Kemudian wanita anèka dengan bahasa napa? Kiasan, bahasa majas. Napa? Engko' ajhuwâlân iyâ jârèya sello' akèk, akèk puser bumi. Yang ketika kenning akèk jârèya, seseorang tak pernah lari dari satu tempat itu. Oh, paham sè kiai. Oh, arèya ternyata napa? Mon bahasa Arab apa? Al-baghiyah, wanita malam. Èngghi, wanita penghibur. Nah, wanita penghibur, wanita malam. Mon ca'na rèng Karanganyar, noksen, ngghi. Nah, ternyata teppa' ka wanita noksen ghânèka. Ampon, pas napa? Pas ngoca' ghânèka wanita, "Wahai Mas," ya, pas kiai koca' Mas, jhâ' ta' ngangghuy koca' tan, ghi. "Wahai Mas, apa? Izinkan aku semalam bersamamu." Wah, ca'na sè wanita ghânèka, ca'na sè kiai, "Oh, arèya wanita meller, ya." Èpamaso' dâ' wau. Nah, nèka cerita menarik. Ampon pamaso'. Apa maksudta? "Kaulâ ingin bersamamu semalam saja." Oke, ayo masuk ke kendaraan. Ampon. Maso' ka kendaraanna kiai kan Elit mewah dhi' kèyaè, ghi. Èngghi mon dhi' kaulâ kora ta' patè mewah jâ. Poko'na la jhâlân, ghi. Nah, mon kèyaè-kèyaè kan sè kelas-kelas kan mewah. Apa jhân ghellâ'? Sè wanita malam ghellâ'. Puh, arèya tolos bintang lima, yâ. Bintang lima. Jhâng pon kendaraan nga' nèka ampon, jhâlân. Jhâlân agak panjang, para tan-tarètan, di tengah perjalanan jauh nèka. Jauh, kemudian apa yang terjadi? Pas petteng. Petteng lokasi, can sè binè' ghellâ', "Adhu, bânnè bintang lima rèya, tolos èpatè'è pettengnga engko' rèya. Asli rèya, rèya lalakè' ta' bhendher rèya la," can sè ghellâ', "pastè patè'è engko'." Kemudian, "Boh, ayo rèya can entar ka bintang lima." "Wah, la jhâ' nè' bânnya', toronna dhiyâ bân monjo'," can, petteng tako', ampon. Kemudian pas ada kehidupan, ya, maksudnya kehidupan apa? Tèra'. Bâdâ kaodi'ân maksudnya. Tèra', oh, bâdâ lampu. Oh, arowa la. Pas bâdâ sound. Oh, mè-rammè, bacaan-bacaan sholawat. Boh, apa rèya ca'an hotel? Ma' rammè nga' rèya. Ayo la noro' engko'. Boh, arèya entara dâ' emma? Pengajian menyambut dalam rangka tahun baru Islam. Nèka, ghi? Nèka kadhâddhiyân nèka neng è Maroko. È ka'emma? Neng è, onèng Maroko sampèyan? Narokan dâ' bârâ'. Terros kènè' marè ka Besoke atanya polè sampèyan, ghi? Dâ' bârâ' kènè' ka. Nah, ampon, singkat cerita, para tan-tarètan. Nah, ampon. Nah, kemudian, boh, bârâmma rè engko' la ta' noro', boh, ta' bisa, bâ'na kan ghellâ' ngoca' mau semalam bersamaku. Ini sudah semalam bersamaku. Ayo, noro'. Toron. Wah, ampon kiai cerdas. Toron sè kiai kaadâ', panitia yolok. Panitia. Kabâlâ ka muslimat-muslimat, "Ah, ponapa ka'dinto?" "Ma' nyai ghellâ' kalambhina beccah kaojhânan, dhâddhi ngènjhâmmaghi busana muslim yang rapet tertutup mulai dari atas sampai bawah." Nyamana no'sen kan ta' kèra ngangghuy busana syar'i, jâ'. Dimma bâdâ no'sen angghuy syar'i, kan ta' kèra, jâ'. Palèng enjâ' you can see. Inggris rowa, ghi kan, ghi? You can see, you itu kamu, can itu dapat, see itu melihat, kamu dapat melihat kalèmongan. You can see kan tadâ' lengngenna, kan? Bâdâ rèng Karanganyar ngangghuy ghânèka. Ah, ma' bânnya'. Ay, ay, you can see ya kèya. Ta' apa-apa mon neng è kamarra dengan suaminya, tidak apa-apa. You can see. Mon kalowar, la, kir-kir polana. Ghi, jhâ' patè ngangghuy you can see-an, biar. Ghi, la nèka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi. Ampon, singkat cerita, toron. Puh, ènyambiyaghi. Ènyambi napa? Busana syar'i. Ya, èbâghi pas ka ma' nyai, ma' nyai dadakan. Sia, ta' pèra' tellor digoreng 500-an ghânèka. Dadakan ma' nyai, bâdâ dadakan kèya. Ampon, marè asalèn, keluar dari kendaraan sang kiai. Woi, cabisi ma' nyai. Coba bârâmma mon ma' nyai pas toron. Ontong kaulâ mangkèn ta' ngèbâ ma' nyai, jâ. Ngèbâ ma' nyai kan katempowan, kodhu nyabis sampèyan kan. Anu, tanangnga ma' nyai parogâ'â pèra'. Iyâ. Barokah, barokah ma' nyai, barokah malolo, roga oro' jhâ' ramarèn. Kodhu bâdâ sè anu. Nah, singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Wih, cabisi tanang. Ampon lastarè kiyaè abu-dhâbu. Sè ghellâ' ma' nyai èsambut bân fatayat. Nah, muslimat. Nèka fatayat napa muslimat? Fatayat. Wah, fatayat. Berarti dâ ngodâ nèka, ghi. Fatayat ngodâ. Ghi. Nah, fatayat ampon disambut. Lastarè kiyaè berceramah, pas sè fatayat adhâbu ka kiyaè. "Cangkolang, Kiyaè." "Apa?" "Ka'dinto ca-kanca muslimat bân fatayat terro ngamrih nyoprè duwâna barokana ma' nyai ka'dinto." Sia. Can sè kiyaè è atèna, "Kakan jârèya bâ'na." Ampon, Nyi. Si yolok bân kiyaèna. "Nyi." Ka ma' nyai dadakan ghârâ. "Ya, rèng fatayat Karanganyar, ya, muslimat, arèya terro mènta duwâ, ya." Bu, nyamana ta' terro negghu' emmik, ta' pernah negghu' emmik. Anèka ètegghu' ngètèk nangès sè ma' nyai. Bânnè nangès bârâmma, tako' ghujudhân. Oh, karena ma' nyai nangès, semua jamaah larut. Adhu, ma' nyai khusyuk ka Ghustè Allah nangès, nangès kakabbhi jama'ana. Padahal sè nangès arowa tako' ngètèk, jhujhu ghemmè ta' nèng didâ' jâ. Coba mon ta' pernah negghu' emmik, empèyan mara ghântè kaulâ. Mata, jhujhu ghemmè empèyan ongghuwân. Anèka ngètèk nèka, enga' sè gempa. Ngètèk, ngètèk para tan-tarètan. Ampon nangès kakabbhi, nangès larut kakabbhi. Ngèbâ sambhung ka Ghustè Allah. Padahal sè amin ma' nyai ta' amin rajâ. Ta' aduwâ jâ, nangès ghi. Nangès, amin, amin. Kami nangès kakabbhi. Ampon, singkat cerita, para tan-tarètan, ampon lastarè pangajiân, nèka singkat bân kaulâ. Mon ta' singkat carètana ghânèka, tello malem ta' marè, jâ'. Yâ, carèta jârèya malolo pèra'. Ampon, palèman, dâpa' ka mobil, pas èbâghi. Kan ghâllu asalaman, kan? Bânnya' pèssèna sè ma' nyaè. Marè adu'a. Lah, ta' pèrè' roga malolo rè enten. Èberri' pèssè, jamaah. Oh, èbâghi ka kèyaè. Ka'dinto aobâ, pas. Abhâsa, pas. Ka'dinto. Bo apa rèya? Ghellâ' ollèna cabisan. Bânnè sawèran, bânnè. Mon ma' nyaè jhâ' sawèran, ta' ollè jâ'. Ollèna cabisan, jhâ' sawèran, ghi. Ollèna cabisan, ka'dinto. Bah, hillul laki. Halal untukmu ini. Silakan. Halal ra kaangghuy bâ'na ra. Halal la. Enjâ' kala' bâ'na, kala' bâ'na. Wo, ampon èkala'. Ta' patè senyum jâ' ghellâ'. Ma' nyaè dadakan. Ampon sè kèyaè ghellâ' jhâlân, pas èpabâli polè ghellâ', kan neng è Probolinggo kaulâ katemmo, kan? Ya, engko' ghellâ' kan katemmo bâ'na neng è dhiyâ, èpabâliyâ polè bân. Bo, pas ngoca' sè ma' nyaè dadakan ghellâ', "Jhâ' pakecewa'aghi dhân kaulâ, Kèyaè." "Apa maksodda?" "Kaulâ ghellâ' pon èkoca' ma' nyaè." "Maksodda?" "Jhâ' paburung dhâddhi ma' nyaè ongghuwân dhân kaulâ." Èkowa. Ai. Èlèrèk bân kèyaè. Ah, ma' maddhân kèya rè. Èkowa. Lah nèka. Ai, saya pikirkan dulu. Èkowa. Lah nèka. Entè' lu, engko' rèya andi' nyaè, ghi. Èngghi dhigghâl pon. Aku rela walaupun di dua dan di tiga. Èkowa. Sia. Lah nèka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ. Ampon singkat cerita, ampon. Palèman. Entè' lu engko' lapora. Lapor ka ma' nyaè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boh, palèman pon, Ka'. Iyâ, Lè'. Nah, ya engko' ollè berkat duwâ'ân. Sia. Berkat matta'an, berkat becca'an polè. Lah, bo, ghânèka sèra, Ka'. Lè', arèya carèta engko', jhâ' dhuli emosi bâ'na, ya, tahan hatinya. Ponapa, Ka'? Ta' kowat kaulâ nèka. Sia, mon bâbinè' kan nèka, sakitnya tuh di sini, èkowa. Mon di sini, paramèk obatta kèra, palengngen jârèya la. Nah, ta' kowat kaulâ, Ka'. Torè acarèta dhuli, Lè'. Arèya ghellâ' wanita meller, wanita nakal. Tatemmo bân engko' neng è jhâlân pas èghibâ ka pangajiân, pas aobâ atèna. Ambuwâ jhâ'ân dhâddhi wanita nakal. Dia ingin bertaubat kepada Allah, ajhârâ aghâma ka sèngko', tapi dengan satu catatan, dia ingin dinikahi dengan saya. Bârâmma mon jhâ'ân bâ'na, Lè'? Napa jawabanna? Perhatikan nèka wanita yang salehah, yang kelak akan mendapatkan payung emas di surga. Dan nèka, napa jhâ'ân ghellâ' wanita? Ka', kalau itu memang dhâddhi dhâk-ondhâghâ perjuangan, abdhina rela walaupun sakit di hati, dhigghâl pon ta' ponapa, sè penting wanita ghânèka kelak maso' sowarghâ ka sowarghâna Allah. Wah, nèka ghâghâ. Bârâmma mon sampèyan? Dhina pon kè, tekka' ta' ngangghuy emmas ta' pa-apa, salaka, salaka pon. Anapa? Macalemmet kè. Nah, iki, mon kaulâ kan setia. Tipe laki-laki setia kaulâ. Setiap tikungan ada. Nah, iki, mon Kè Subti nèka istiqomah. Napa istiqomah? Ikatan suami takut istri kalau di rumah. Ki, meneng è luar. Tidak kejek nih. Istiqomah. Arè ta' patè tegang nèka ketua takmir nèka. Dan nèka para tan-tarètan sè bhunten, ampon, akhèrra napa? Dinikahi dan wanita itu menjadi wanita soleha, orang tidak lagi tahu terhadap keburukan orang itu. Artèna napa yang ingin saya sampaikan? Pageddhâ'i orèng, ghellâ' ghânèka sageddhâ'-geddhâ'ân wanita hina di hadapan Allah, hina di hadapan manusia, sakalèyan bâdâ neng è pangajiân, asholawat ka Rasulullah, èbukka' hijab bân Ghustè Allah, èbukka' atèna, ètotta' hidayah bân Ghustè Allah, aobâ yang hina menjadi mulia. Ghânèka sakalèyan, bârâmma mon panjhennengngan pas berulang kali hadir ka majelis pangajiân, insyaallah atèna èbukka' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, yang terakhir. Nah, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah dari kota Mekah ke kota Yathrib. Nèka, ngghi, nèka pon hijrah nèka. Nah, nèka bânnya' pertanyaan polana. Ca'na tahun baru Islam 1 Muharram itu diambil dari hijrahnya Nabi. Terus, hijrahnya Nabi itu di dalam sejarah, catatan sejarah, jumhur ulama mengatakan Nabi hijrah pada bulan Rabiul Awal. Ma' jhâ'ân bulan Muharram, bârâmma nèka? Nah, ternyata di dalam catatan sejarah, di akhir bulan Dzulhijjah, nèka ada Baiat Aqabah kedua. Ghânèka konsensus kesepakatan umat Islam mendesak harus hijrah dari kota Mekah ke kota Yathrib. Niatanna akhir Dzulhijjah. Berarti mon akhir Dzulhijjah kalagghuwânna napa? Muharram. Mon ca'na rèng Madhurâ apa? Sora. Dhâddhi awal bulân nèka èmolaè dâri Muharram. Napa'an? Muharram, pas Safar, pas Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. 12 pas. Hafal, mbiyan? Hafal, Kè? Apa? Sora, Sapar, Molod, Dilawal, Dilahèr. Iyâ, bagus kèya, ta' apa-apa jâ. Takèpè' rèya jâ. Ma' bisa takèpè', ta' onèng kèya ghulâ. Dzulqa'dah bisa buru ka takèpè'. Ah, seppè, can hadra seppè wae capo' takèpè' tadâ' onjhângan sakalè. Ai, noro' seppè kèya. Mangkana obâ bi, jhâ' takèpè' apa? Taluas. Marè luas kènè' kaki. Lah nèka. Berarti bâdâ 12 nèka paratan. Nèpon. Ternyata itu dimulai neng akhir Dzulhijjah. Berarti kesepakatannya di akhir Dzulhijjah bân esok harinya Muharram, dan ada sebagian dari sahabat sudah hijrah awal dâ' ka kota Yatsrib. Berarti bhender hijrahnya jhât èmolaè bulân Muharram. Cuman Kanjeng Nabi bergerak dari tanah kelahiran kota Mekah menuju kota Yatsrib, yaitu di bulan Rabiul Awal. Pon, yang menarik, nèka carètana panjhâng. Dâpa' ka kota Yatsrib, Kanjeng Nabi apa yang dibangun pertama kali? Masjid. Nabi di kota Yatsrib tidak membangun pasar. Nabi di kota Yatsrib tidak membangun tempat-tempat keramaian. Tapi yang pertama kali dibangun oleh Nabi di kota Yatsrib adalah masjid yang saat ini di lokasi ini kita mengaji sejarah-sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pon, lastarè pon èbângon. Kemudian di beberapa tahun-tahun awal kota Yatsrib, Rasulullah neng è masjid ghânèka acerama Kanjeng Nabi, apidato, ata'lim Rasulullah, ngajhi, mokka' majlis ta'lim ngajhi. Napa essèna? Satu pesannya, pesan kemanusiaan. Sè padâ pa' Kanjeng Nabi. Berbulan-bulan, bertahun-tahun, di awal hijrahnya neng è kota Yatsrib, neng è masjid ghânèka, madâpa' pesan moral kemanusiaan. Napa sè èpadâpa'? Salah satunya carèta, nèka, dialognya antara Allah bân malaikat. Oh, pon. Nèka Rasulullah madâpa', "Wahai saudaraku," kata Rasulullah, "dulu ketika Allah menciptakan bumi," bumi, nèka sè èkatoju'i panjhennengngan, nèka napa? Bumi. Nèka, bumi. Allah ketika pertama kali menciptakan bumi, maka bumi itu bergoncang dengan dahsyat. Onèng bergoncang? Aghunjhek, wo. Jhâ' sè ngamangkèn napa? Lèndhu. Lèndhu ro sakejjhâ' pèra', berapa detik pèra'? Kadhâng 5 detik, 60 detik, pon pas sampè', wuh, 5 menit, 10 menit, wuh. Anèka, coba, lèndhu. Anèka dulu pertama bumi sè ètoju'i panjhennengngan, èlongghuwi panjhennengngan ka'dinto, anèka aghunjhek bergoncang luar biasa. Kemudian Allah menciptakan gunung di atas bumi sebagai pasak bumi. Langsung para tan-tarètan, bu-èbu nèka sè aghunjhek ghellâ', bâdâ ghunong, langsung pas diem, Mas. Ta' aghunjhegghân, Mas. Lah, bumi tidak bergerak karena ada gunung. Ampon, malaikat atanya ka Allah, "Ya Allah, adakah makhluk-Mu yang lebih dahsyat kekuatannya daripada gunung?" Bâdâ'â, ya Allah, makhluk kaajunan sè lebbi dahsyat daripada gunong. Coba gunong ka'dinto luar biasa. Nèka yang bergoncang, èlang seketika, ta' bergoncang ketika ada gunung di atas bumi. Bâdâ'â makhluk yang lebih hebat daripada gunong. Bâdâ, ca'na Allah. Ponapa ka'dinto, ya Allah? Yaitu adalah besi, karena besi mampu menghancurkan gunung. Ta' parcajâ sampèyan? Neng lao' enna mangkèn, è ka'emma kora, jalan tembus kan tompes kakabbhi gunong kora. Kala ka Senggot, kala obâ roma kakabbhi perumahan rowa. Ella mangkana dahsyat mangkèn lèndhu ta' neng didâ' jâ. Longsor apa tompes la gunong ngala. Loh, dahsyat siapa yang bisa mengalahkan? Besi. Nah, pas atanya polè malaikat, "Bâdâ'â, ya Allah, ummat, makhluk kaajunan yang lebih hebat, yang lebih kuat daripada besi?" Ajâwâb Allah, "Bâdâ." Ponapa ka'dinto? Yaitu api, karena api mampu melelehkan besi. Èngghi napa èngghi? Sampèyan è compo'na andi' anu, yu? Andi' napa nyamana? Andi' laddhing, ghi? Mon pangerra'an bhâbâng andi'. Ghâruwa awalla dâri napa laddhing? Dâri bessè. Dikreasi, dilelehkan, kemudian menjadi pisau. Lah nèka, leleh berarti. Kuat berarti api. Ampon, atanya polè. Bâdâ'â, adakah makhlukmu, ya Allah, yang lebih hebat daripada api? Oh, bâdâ. Ponapa ka'dinto? Air, karena air mampu memadamkan api. Sampèyan mon kabakaran, è compo'en napa karena leddhu' nèka ècapo' aèng, sobung kan apina kan? Padam. Atanya polè malaèkat, "Bâdâ'â, ya Allah, makhlukmu, ya Allah, yang lebih dahsyat, yang lebih kuat daripada air?" Napa ajâwâb Allah? "Bâdâ." "Ponapa, ya Allah?" "Yaitu angin, karena angin mampu menggerakkan air." Wah. Aèng, wah, neng è dhi'na no, napa nyamana, è jeddhing, wah, aghuli, kan. Sèra sè maghuli jhâng tadâ' orèng, wah. Wah, bâdâ jin, bânnè, angin. Angin menggerakkan air. Berarti kuat ghânèka angin. Atanya polè malaèkat, ta' puas malaèkat. Wah, bâdâ'â malaèkat makhlukmu yang lebih dahsyat, kuat daripada angin? Oh, bâdâ. Ponapa? Nah, ini yang menarik. Ponapa? Ini di antara makhlukku paling kuat. Apa itu, ya Allah? Yaitu hambaku, umat Nabi Muhammad, sè atèna lembu', sè atèna lambâ'ân. Dia suka bersedekah, tangan kanannya dia bersedekah, yang kiri dia tidak tahu. Berarti orang yang bersedekah ikhlas karena Allah. Dhâddhi sè palèng kuat di antara makhlukka Allah, yang lebih hebat dari angin, lebih hebat dari api, lebih hebat dari air, lebih hebat dari gunung, lebih hebat dari bumi. Siapa? Yaitu orang manusia panjhennengngan sè lambâ'ân dâ' ka saudara-saudaranya. Oleh karena itulah, ayo, jadilah kita orang yang dermawan. Jadilah orang kita yang lambâ'ân, ayo masjid, pembangunan-pembangunan napa sè korang, ayo bhânto. Ketika sudah ada pembangunannya, ayo kemaslahatan apa yang dibutuhkan oleh kemakmuran masjid, bhânto. Karena orèng mon asodakoh, anèka hakikatnya kembali kepada dirinya. Pon. Kenapa? Yang terakhir yang ingin saya sampaikan nèka bab sodakoh, suatu ketika Nabi nèka kadâtengan tamoy. Orèng fakir, rèng miskin. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai Tuan, aku ingin minta sesuatu makanan. Aku sudah 3 hari tak makan, wahai Tuan." Ah, Rasulullah langsung adhika nèka istrinya, memanggil, "Wahai ya Humaira, wahai istriku ya Sayyidah Aisyah, ambilkan, wah, kalambhi sè èghântong rowa kala'aghi, wah, neng è kamar." Langsung èbâghi ka orèng miskin. Ini, mungkin ini bermanfaat. Maso' akal napa enten? Sè rèng miskin ghellâ' minta kakanan karena ta' ngakan 3 arè, bân Rasulullah èberri' pakèyan, èberri' rasokanna Kanjeng Nabi. Maso' akal napa enten? Bhunten, masa' èghis-ghisa kalambhi? Kan ta' mungkin, ten. Coba, nèka minta dhâ'ârân bi' Rasulullah èberri' pakaian. Kenapa kok dikasih pakaian, kok tidak dikasih makanan? Karena pada waktu itu, detik itu juga, Rasulullah memang tidak punya makanan. Artinya, cè' Rasulullah ta' adhâ'âr juga. Berarti Rasulullah dalam kekurangan. Ta' andi' Kanjeng Nabi. Tapi dalam ketiadaan Rasulullah tak pernah memutus Rasulullah untuk berbagi apa sè bâdâ èbâghi, walaupun dirinya tak punya makanan, pakaian ada, èbâghi. Mon empèyan bârâmma? Pas empèyan ta' ngakan bâdâ rèng ngemmès minta nasè', kira-kira èbâghi nasè' neng karè sapèrèng? Iyâ, ma' cimut. Èkowa, engko' rè ta' ngakan ko, iyâ nyarè ra. Èkowa. Lha, èbâghi kalambhina empèyan? Ta' kèra. Padahal ca'na Kanjeng Nabi, orèng sè bhâghus mon sè ècintaè pas èbâghi kala orèng èbâghi. Nèka orèng sè bhâghus. Ghi. Ta' kaget mon empèyan pon adu'um ka tatangghâna, tapè sè èdu'um ghi ajâm sè pon samènggu bâdâ neng è kulkas, arowa bânnè lambâ' apa, ta' paju la è kulkas la. La èbâghi orèng ghi. Coba sè ghi' seggher, wa. Ollè kaonjhângan pas du'um, pas langsung pas arowa ghâgghâ' empèyan. Iyâ, mon ghi' èlaleng adu'um napa nyambâ è kulkas la 2 minggu, arowa ta' paju, ta' èkendhâ'i la, jâ'. Ghi, lah, ini adalah tanda-tandanya orèng sè tulus sè memiliki kekuatan di hadapan Allah. Ampon, singkat cerita, èberri' kalambhi. Cerdas sè rèng miskin ghellâ' nèka. Ampon èjhuwâl, masa èghis-ghisa kalambhi, kan ta' mungkin. Entar ka pasar, "Halo, halo. Siapa yang mau beli baju Rasulullah Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Oh, rasokanna Kanjeng Nabi jadi rebutan. Kemudian apa? Oh, terdengar, tercium oleh orang yang tak punya penglihatan. Artinya apa? A'ma, dia buta. Ghi, mon mangkèn nèka, napa istilahnya ya, tunanetra, ghi? Tapi sekarang ta' ngangghuy tuna, ten. Disabilitas, ghi? Disabilitas sekarang. Ta' ngangghuy tuna-tuna, ten, mangkèn istilahnya nèka. Nah, ta' nangalè, Bang. Ta' abâs. Ampon, singkat cerita, para tan-tarètan, ta' abâs nèka. Nah, kemudian anèka pas ngoca', "Apa rowa?" Ka budhâ'na. Budak andi' budak nih. "Apa?" "Itu, Tuan. Ada orang di pasar mau menjual bajunya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Oh, sa' bâ'na ka'dissa'. Bâ'na tawar dengan harga yang tinggi, paling tinggi. Ya, èpangèbhi pèssè. Jhâ' sampè' kala, bân. Pokok engko' mau tidak mau, pokok engko' ndak mau tahu, jârèya kalambhi harus ada di depanku." Oh, ceng orèng soghi, kèng ta' èberri' melihat oleh Allah. Èberri' kakayaan, kèng ta' èberri' kenikmatan, sèttong kenikmatan. Empèyan mèlè ka'emma? Pèssè 1 M bân empèyan ta' nangalè. Mèlè ka'emma? Ah, mèlè nangalè. Empèyan nèka sèttong anèka bisa 1 M bola mata. Duwâ'ân kan 2 M. Loh. Empèyan mon terro 2 M, iyâ lagghuna donor matana, pas empèyan ollè 2 M, kèng ta' ngabâs empèyan jâ'. Nah, anèka mèlè ka'emma, berarti mèlè penglihat. Ampon, singkat cerita, ampon. Boh, akhèrra para tan-tarètan èbelli. Pas èkennèng sè kaya ghellâ'. Ah, dâpa' ghânèka. Pas kemudian sè napa nyamana neng è ka'dinto, neng è nèka cangkolang, karena dhân kaulâ ka'dinto toju', karena mau mempraktekkan. Nah, nèka ghi, apa, tengnga kenta' lah. Nah, anèka para tan-tarètan kemudian, nah, nèka rasokanna Kanjeng Nabi. Pas anyo'on ka Allah sè buta ghellâ', "Ya Allah, aku memohon kepadamu, ya Allah, melalui barokah karamah baju nabimu yang Engkau muliakan, sembuhkan penglihatanku." Atabarruk dâ' ka rasokanna bajunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tembus ka Ghustè Allah, nyo'on ka Allah lèbât Kanjeng Nabi. Wo, dâpa', ceppet dâpa'. Akhirnya pas langsung bisa melihat indahnya ciptaan Allah. Ampon, karbu senneng. "Eh, budakku, sini, sini, sini. Saat ini kau aku merdekakan." Oh, karena senneng. Langsung karena senneng, alonca' sè ghellâ', pas entar ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wo, kenta' pokang pon, jâgâ nèka pon. Lah, lagi, lah nèka jât mon kèyaè kodhu jâgâ toju', jât. Lah nèka marè ta' stroke nèka ghi. Nah, ampon jhâlân. Ampon dâpa' ka apa, ka dâlemma Kanjeng Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sakalangkong, ya Rasulullah." "Apa?" "Saya barokah bajumu ka'dinto." "Boh, ma' tang kalambhi rèya. Arèya èbâghi ka orèng sè mènta dhâ'ârân ka sèngko'." "Èngghi, ka'dinto èjhuwâl, dilelang." Bahasanya sekarang dilelang neng è pasar, abdhina memenangkan ka'dinto. Terros bârâmma? "Alhamdulillah, barokah rasokanna ajunan bajumu, ya Rasulullah, aku bisa melihat indahnya ciptaan Allah." Pas adhâbu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka rajina, "Lè', wahai istriku, perhatikan. Barokah baju ini, ini memberikan manfaat baju ini. Yang pertama, orang miskin menjadi kaya." Sèra? Ghellâ'. Sè posang ka dhâ'ârân kan kaya, barokana kalambhi kan èbelli dengan harga yang tinggi. Èngghi rasokanna Kanjeng Nabi. Mon kalambhina kaulâ ta' osa lèlang, jâ' èdu'um tadâ' sè endâ'. Bo, mon bajukan Rasulullah, oh, luar biasa, ghânteng rebbhu. Lah, yang kedua, wahai istriku, melalui baju ini, budak bisa merdeka. Yang ketiga, melalui baju ini, orang buta bisa melihat. Kemudian, yang menarik, wahai istriku, kalau orang mensedekahkan, memberikan sesuatu karena Allah, coba perhatikan, baju ini saat ini kembali kepadaku. Artèna, panjhennengngan sè èbâghi dâ' ka orèng laèn, itu hakikatnya bukan untuk orang lain, tapi untuk diri kita. Mangkana ayo palambâ'. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè bakhil bân cerrè'. Tatangghâ bhuto, ayo, jangan èsoro, langsung èbhânto. Pangajiân bhuto napa? Ayo bhânto. Perjuangan bhânto. NU bhânto kakabbhi. Karena itu perjuangan, perjuanganna ghârissa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itulah, pesan yang paling penting sebenarnya di balik hijrah adalah semangat kemanusiaan. Kemanusiaan harus tumbuh di dalam hati, saling berbagi, menciptakan kasih sayang dan kedamaian. Nah, nèka èsebarraghi bân Kanjeng Nabi bertahun-tahun, akhirnya berhasil Rasulullah menciptakan menamakan kota Yatsrib menjadi kota Madinah, civilization, kota at-tamaddun, kota yang memiliki peradaban kemanusiaan. Mangkana pas aobâ, Yatsrib menjadi kota Madinah yang penuh dengan kemanusiaan dan peradaban. Anèka barokana hijrahna Rasulullah. Mudah-mudahan melalui semangat hijrah ka'dinto, kita yang hadir semua, hati kita sè cerrè' èobâ dhâddhi lambâ'ân sareng Allah. Amin. Allahumma. Hati kita yang penuh dengan dendam dirubah, pulang. Dendam berubah menjadi cinta, benci berubah menjadi kasih sayang. Moga-moga èpalambâ'â saling berbagi menciptakan kedamaian di tengah-tengah bumi pertiwi ini. Moga-moga kita sadhâjâ, keluarga kita, Indonesia sadhâjâna, moga-moga èpaaman sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana tahun baru Islam, kita semua dijadikan ummatan wasata, ummatan wahidah, umat yang satu, yaitu menegakkan kebenaran, menciptakan perdamaian di tengah-tengah kehidupan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ka'dinto, mudah-mudahan bânnya' barokah manfaatta. Kita sadhâjâ sè akompol, moga-moga èajhuma bân Ghustè Allah. Hati kita disatukan, kelak akompol neng è sorghâna Allah dengan penuh kenikmatan. Amin. Allahumma amin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kasih atas perhatian, mohon maaf atas sadhâjâ kacangkolangan pamator, mohon maaf kepada panitia semuanya, saya tidak bisa mengikuti sampai akhir, tapi moga-moga ponapa sampai akhir dhâggi' ta' ngorangana kasampornaan acara, moga-moga èpasamporna'a sampai akhir acara. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.